BMW n'est pas qu'une simple marque de luxe. C'est un acteur économique majeur qui façonne notre monde. Découvre comment ce géant allemand influence l'emploi. Il crée des milliers de postes à travers l'Europe. L'innovation technologique est au cœur de sa stratégie. Chaque voiture est un exemple de savoir-faire et de progrès. Et que dire de la balance commerciale européenne ? BMW exporte des véhicules qui boostent notre économie. De la fabrication à l'exportation, tout est interconnecté. Cette entreprise fait tourner les rouages de l'économie mondiale. Alors, la prochaine fois que tu vois une BMW, pense à son impact.